Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tui anŭn hơ̆k mơak amăng tlam mơmŏt anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng tar ƀar lŏn tơnah. Tui anŭn ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn, hmâo sui thun yŭn blan laih kâo ƀu hmâo pơhiăp đĭ. Brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta hmư̆ hăng tơlơi phrâo hiam. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah pran jua kâo mơdưh laih yơh. Tui anŭn mơ̆n kâo bơni kơ hơ̆k mơak biă mă ƀing ih hmâo krăp hmư̆. Laih anŭn pơhmư̆ pơđing, laih anŭn tơlơi kâo pơhiăp, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih. Hăng mơnit mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kâo kiăng ră ruai hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng kâo ƀu thâo ôh, yua hơget kơ phung djuai ania kơ ƀing ta đuaĭ rai mơ̆ng čar Việt Nam, yua kơ tơlơi truh ƀing kơnuk kơna cộng sản, ƀing pôlis Việt Nam, taih čăm, ƀing hơnua, laih anŭn tuh ƀah drah hŏk, laih lăm sang krư̆, lăm sang mơnă, laih anŭn lăm anih ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu mă bruă. Samơ̆ đuaĭ lăm čar Kur, đuaĭ nao pơ čar Thái, laih anŭn păt glaĭ, yua kơ hning kơ bơnai. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai ih hmâo ƀuh laih, lĭm kơ tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk, wơ̆t kơ ih, wơ̆t hăng kâo, ƀiădah anŭn tơlơi rơngot hning, tơlơi ƀlŏng pơngăt nanao, hiư̆m hrơi mông ƀu thâo pơdơi pơdưh ôh met wa ayŏng adơi ah. Samơ̆ kâo thâo mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah ih dŏ lăm pơ lŏn tơpơngư kơ ƀing ta, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu dŏ ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ñu dŏ taih phung djuai ania kơ ƀing ta, laih ñu ƀu brơi ta đaŏ kơ Ơi Adai, laih ñu mă anih hmua lơdang kơ ƀing ta, laih anŭn ñu kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta amăng tơlơi rơkut rơkơm. Laih anŭn ñu pơdjai kơ ƀing ta, laih anŭn yua glum ta, ƀiădah anŭn pơdăp lui ƀô̆ mơta kơ pô arăng ƀu hmâo brơi arăng thâo ôh. Ơ met wa ayŏng adơi, ih thâo laih ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă brơi kơ ƀing ta hiư̆m pă, črăn hơdră, laih anŭn kiăng ta djai tui ƀrư̆ thun ƀrư̆ blan, djai tui ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ mông, laih tui anŭn mơ̆n, ƀu pô hmâo pô hlơi thâo met wa ayŏng adơi. Ta nao kơ tơpul quốc tế, quốc tế kŏn thâo ôh yua hơget lĕ. Yua ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu pơdjai kơ ƀing ta rơkut rơkơm. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, mông hăng tơlơi pia kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta ră anai. Lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta đuaĭ nao pơ čar Thái, laih anŭn kiăng hơduah kơ UN, kiăng tŏ ư jing sa čô mơnuih tơnap tap. Yua kơ kơnuk kơna cộng sản ngă sat tơlơi đaŏ, yua kơ kơnuk kơna cộng sản mă kơ lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta. Yua kơ kơnuk kơna cộng sản laih anŭn ƀu brơi tơlơi hơdip ta ană mơnuih, yua cộng sản ñu ngă sat, laih anŭn ƀu brơi ta nao pă čuă ngui tơ ayŏng met wa. Laih ñu pơgŏ ta kĭ lui tơlơi đaŏ. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ta đuaĭ rai pơ čar Việt Nam, truh pơ čar Thái, truh pơ čar Kur, laih anŭn wơ̆t hăng dŏ pơ čar Mi čar Prăng. Yua hơget ta ƀu kĕ phĭ đĭ hơtai ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah kơplah mông, laih anŭn sa blan rơgao, kâo ƀuh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, yua kơ hning kơ kuang kuang đah bơnai, laih anŭn păt glaĭ kơ pơ čar Việt Nam kơ ƀing ta. Laih pơsăn drơi jăn kiăng kơ kơnuk kơna cộng sản taih čuă, taih mang, laih pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi rơkut rơkơm. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng ah. Mông anai, brơi ƀing ta hơdơr bĕ, anih hmua lơdang kơ ƀing ta. Ƀing kơnuk kơna ñu mă laih anŭn pơrai. Glai ta ñu laĭ glai ñu. Lŏn tơnah čuah rơga ƀing ta ơi yă đưm đă đă hlâo kơ ƀing ta, samơ̆ ñu laĭ kơ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng ah. Hluh bĕ, hơdơr bĕ, laih anŭn ƀrư̆ thun ƀrư̆. Kâo thâo mơ̆n mông anai ƀing ih rơngot hning, ƀing ih ƀlŏng pơngăt, ƀing ih dŏ čŏk hia, ƀing ih dŏ hia kĕ tơgơi. Laih anŭn, tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơthưr pran jua kơ ƀing ta. Samơ̆ brơi ƀing ta gir run, tơdah ƀing ta kiăng hmâo hăng tơlơi rơđah, tơdah kiăng ƀing ta hmâo tơlơi rơngai, ta khŏm kĕ phĭ đĭ hơtai, khŏm pơsăn pran jua kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, kâo hmâo ƀuh laih kơ phung djuai ania kơ ƀing ta rơngot biă mă, rơngot biă mă, yua hơget rơngot lĕ. Laih anŭn đuaĭ yua kơ kơnuk kơna cộng sản, laih anŭn truh pơ čar Kur, truh pơ čar Thái, wơ̆t hăng truh pơ čar Mi. Samơ̆ ƀiă kơplah mông ta tơguan kơ UN mă bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, laih anŭn quốc tế kơ ƀu hmâo kiăng ôh ta rai, yua dah anŭn ta bưp tơlơi tơnap tap, ta kiăng kơ ƀing quốc tế UNHCR ñu djru brơi hră pơar kơ ƀing ta. kiăng wai lăng kơ ƀing ta lăm kai tơngan ñu, laih anŭn brơi klak brơi kơđi kơ ƀing ta hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă lĕ bruă tui anŭn lĕ. Biă dah anŭn ta đuaĭ rai pơ čar Kur, đuaĭ pơ čar Thái, ka hmâo ha thŭn, laih anŭn ka ƀu hmâo tŭm thŭn ôh, laih anŭn ta đuaĭ hning glaĭ kơ kuang kuang đah kơmơi. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Biă dah đah kơmơi wơ̆t hăng đah rơkơi. Amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, biă dah čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, Ơi Adai pơjing Adam, laih anŭn pơjing Hêô. Yua dah anŭn ñu jing sa. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ta thâo mơ̆n tơlơi rơngot hning, ta thâo mơ̆n tơlơi blŏng pơngăt, ta thâo mơ̆n wơ̆t hăng tơlơi rơngot hning kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ƀing ta tơbiă laih mơ̆ng čar Việt Nam, ta khŏm gir run abih pran jua kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, ta bruă ta kiăng ngă, ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ta rơbat nao pơ anăp, ta khŏm rơbat truh pơ anih anŏ ta kiăng nao. Tui anŭn mơ̆n bruă kơ ƀing ta ngă, ta khŏm giŏng, ơ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Biă dah tơdah lĕ ta đaŏ ha hrơi pơdơi ha mlam, hiư̆m pă jing tơlơi đaŏ kơ ƀing ta lĕ. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, ta kiăng mưn lăm pran jua kơ ƀing ta, laih anŭn thâo kơnăl, laih anŭn lăm pran jua kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Brơi ƀing ta thâo sŭ tơña, brơi ƀing ta hmâo akŏ glô ƀing ta khŏm mĭn, laih anŭn mĭn kiăng mă bruă sa ai sa pran, laih khăp tơdruă, laih anŭn kiăng thâo ngă tui hăng boh hră kơ Ơi Adai ñu čih pioh kơ ƀing ta. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Kĕ phĭ đĭ hơtai, laih anŭn rơbat nao bĕ pơ anăp adih. Anăm ngă tui tah ƀing adơi ayŏng met wa kơ ƀing ta. Biă dah rai pơ čar Kur, păt glaĭ pơ čar Việt Nam. Rai pơ čar Thái, păt glaĭ pơ čar Việt Nam. Tơdah ha tơlơi djai, tơlơi hơdip, samơ̆ ta hmâo kơ Ơi Adai. Biă dah tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ăt Ơi Adai ñu djă pioh. Tơlơi djai kơ ƀing ta, ăt Ơi Adai ñu djă pioh mơ̆n. Samơ̆ mông anai ih ƀuh laih lăm hơdră kơ Ơi Adai ñu pơkra brơi kơ abih bang lăm tar ƀar lŏn tơnah. Samơ̆ đưm đă ră hlâo adih amăng hră Ơi Adai ñu čih pioh, ăt mông sa hrơi tơdơi. Ăt mơ̆ng Ơi Adai mơ̆n brơi kơ ƀing ta ha tơlơi rơngai. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, ta thâo mơ̆n, lu mơnuih ană phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ hăng tơlơi tơnap tap, dŏ hăng tơlơi blŏng pơngăt, dŏ hăng tơlơi rơngot hning. Tơdah ta ƀu thâo kĕ phĭ đĭ hơtai, tơdah ta tah hơtai pran jua kơ ƀing ta, ta ƀu mă bruă nao pơ anăp, samơ̆ hiư̆m pă tơlơi truh kơ ƀing ta lĕ. Tui anŭn mơ̆n, hra kơ ƀing ta, biă dah amăng boh hră Ơi Adai ñu čih. Tơdah hra kơ ƀing ta dŏ ƀăt, dŏ mơsĭn, laih anŭn hra anŭn thâo yua hă ƀôdah ƀu thâo yua, ơ met wa ayŏng adơi. Hra anŭn ta či thâo yua. Tơdah hra ñu rơngiă hĭ ia mơsĭn, samơ̆ hiư̆m pă lĕ hra anŭn lĕ, hra anŭn arăng či klŏm đôč đač yơh. Ơ met wa ayŏng adơi, ta kơnăl, ta pơjing, laih anŭn ta kơtưn, laih anŭn ta kơtưn, ta pơhiăp, laih ta khŏm ngă. Tui anŭn mơ̆n bruă kơ ƀing ta ñu či giŏng. Samơ̆ lu mơnuih ñu ngă tui anai ngă tui adih, hơduah tơlơi soh tơdruă kơ ƀing ta, kiăng pơdjai tơdruă kơ ƀing ta. Samơ̆ ñu ƀu lăng ôh tơlơi soh ayăt kơ ƀing ta, kiăng ngă kơ ƀing ta pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Biă dah amăng klăm anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta, ka ƀu đah ôh bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ kâo ka ƀu đah ră ruai ôh rơđah bruă kơ ƀing pô hlơi đuaĭ glaĭ pơ čar Việt Nam. Kâo ăt ka ƀu ră ruai lĕ mơ̆n abih bang bruă. Samơ̆ mông anai kâo kiăng ră ruai klaih čun mă hăng tơlơi anŭn. Yua kơ bruă kơ pơ anăp dơ̆ng kâo kiăng ră ruai pơđar brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp prŏng hloh, laih anŭn mơak hloh, laih anŭn hiam hloh, laih anŭn hmâo tơlơi phrâo hiam brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta subscribe, laih anŭn share nao kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn like, laih anŭn comment lăm video. Laih tui anŭn mơ̆n, biă dah amăng klăm mơguah wơ̆t hăng hrơi dơ̆ng. Laih anŭn či hmâo pơdŏng pơhiăp hlơi brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah amăng klăm mơmŏt anai, kâo hmâo mơnơ̆ng hơget ôh ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Kiăng thâo hluh, kiăng thâo mơak, yua hăng tơlơi čuh lum kơ kâo, laih anŭn kâo kiăng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta gir sa ai, gir sa pran, laih mă bruă, laih anŭn thâo khăp adơi ayŏng, laih thâo khăp met wa, thâo pơklông tơdruă, laih anŭn thâo pơring tơdruă. Tui anŭn mơ̆n tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng ngă ră anai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn ta rơbat bĕ hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Anăm ƀing ta rơbat hăng tơlơi kơ drơi jăn kơ ta pô ôh. Yua hơget lĕ, lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta đaŏ kơ Ơi Adai ta ƀuh laih, laih Ơi Adai kơ ƀing ta hmâo sĭt, ƀu hmâo ôh, lĕ ƀu hmâo ƀu djơ̆. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai, tơlơi kâo ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh, kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, biă dah amăng klăm mơmŏt anai, hơ̆k mơak, laih anŭn truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Laih bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆, laih anŭn rơkâo kơ Ơi Adai tơdŏng hơbĭt kơ abih bang ƀing ih, laih anŭn bơni lu.